Welcome to Rohingya National News Today, RNN headline, Rohingya brother and sisters. Bismillahir Rahmanir Rahim. Aijja 31 tarík Disembor 2025, buidbar. RNN Rohingya News or torfóttu añí Abu Azzam Arkani tamam Rohingya bái boin beggúnore Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aijjar hoyekkán zoruri hóbor, ehón ehón Arkanot ar duniya bórot Rohingyar mutallek soledde hálotor uore. Aijjar foila hóbor óilde, Arkanot e zalem Nazi Mog bagiye hás gorí Mongdu Busidongot kessú Rohingya ókkol basi asé de hítarare zobordosti Mog bagir mazé golaibólla zulum gorí hátiyaror bol loi dóñk di mojbur banaiyaré e Nazi Mog bagiye kucíc gorédde híyanottú basibólla Mongdu Busidongot asé de Rohingya ókkol ehón Bangladecót híjorot gorí dáiyaibólla bóliyaré toiyari ókkol gorédde yían elekar local report Mongdu Daily News ot leikké. Aró goto hailla 30 taríkor din e Nazi Mog bagiye Mongdur mazé uggúa mitin goijjé. Mitinor mazé Mog bagir torfóttu elan gorí diyé de tin torika loi Rohingya ókkolore Mog bagir mazé golaibó. Foila ek lombor óilde VDF, motolob fara sómolibólla fouj bóli hoiyaré. Dui lombor rastalla fire force hísafe oin toin dórile híinor mazé ham goríbolla. Tin lomboror mazé rastar mazé tákibo de department, motolob aza goríbo de maincóre cek goríbolla, saisita goríbolla. Yá baade Nazi Mog bagir moksod óilde hás gorí manúic ziínoré loibó híinoré torbiyotolla bóliyaré Mongduttú Busidong nizaibó, héçe torbiyot di aró oinno zaga ókkolor mazé nizaibó. Nizaibó de héçe Aikká fottí, Cokpur fottí, iínor mazé ehón ehón ziín military council adde Mog bagi loi larái soler héçe estemal goríbou. Híyanolla bóli ehón Mongdu Busidongot asé de kessú Rohingya ókkol hótarattu hótara rasta ókkol talac gorér, ziín hom az hom jan basai oinno mikká Bangladecót ai zai fare híjorot gorí. Ar ehón Mongdu townor ek lombor, dui lombor, tin lombor, fañs lombor rekua iínor mazé lagatar manúic ókkolor nam loiyé, yar baade zobordosti Mog bagit golaibólla bóliyaré kucíc ókkol jari raikké de yíano elekar local report ottú zana giyé. Yar baade arekkán zoruri hóbor, Bormar mazé 28 taríkot military council hókumote elekcon goijjé, elekconor mazé military council hókumote niyalai diyé de USDP takriban 80% foijjonto jittó bóli hoi military councilor torfóttu mukammal elan nogoilleyó, mogor ASEAN dec ókkole military council hókumotor búthore kobul gorí military jitte de híyanore kobul goríbo de héndilla hálot ókkol dehá zar. Yar baade European, America, oinno oinno dec ókkole hás gorí UN e ehóno tonkid goilleyó, mogor military council hókumote buzedde kuñiror gágguanilla foór noi notáibo hén hoi zendilla plan program loiyé héndilla gorí zargói. Éçe bútore ASEAN decór main power Cina de Rus iín fúañti asé. Cinar torfóttu yó mamela híyanor uore furafuri sáñt di zar. Héndilla ódede ASEAN or ehón chairman hás gorí Malaysia, Malaysiar raza Anwar Ibrahimor torfóttu goto hailla Bormar ar ASEAN or búthor mutallek uggúa boyan diyé. Boyanor mazé foila cúrut hoódde, zibá ehón Bormat bút óiye, bút ibáre dhákottu nozor diyaré saibó, ar nozor di sai baade híyanoré ki gorá forer noforer faisalar mazé zaibó. Ar mamela yíanoré honó endilla karwai, endilla hálotottú basibólla bóliyaré kucíc goríbou, ziyán uggúa fartir háisiyot hísafe kanuni mandate towajju fa. Motolob, hotábattárattu yían dahá zadde, ehón foijjonto USDP e 80% búthor mazé jitte hoi elan goijjé dé híyanoré faisala di zaibou dé héndilla hálot ókkol dahá zar. Ar edda hottú yó kessú social mediar account ókkolor mazé ASEAN dec, ziín Malaysia óti, Indonesia óti, aró oinno oinno dec ókkol asé dé, híin beggúne miliyaré bút híbare kobul gorí mani loi zaibou. Ar edda hottú tonkid gorá foillé yó duniyar muúntu tonkid goríbou, mogor zibá bútottu bol diyaré ar military council hókumotoré zitaibou, yíanor mazé furafuri beggún sáñt asé dé héndilla hálot ókkoló dahá zar. E wokto thaim yíanor mazé Ruáingga ókkolóttu zorurot sára théngalai dónnan honó zorurot noó. Hámica endilla hodún hórkot goré maincé, ze manúic duniyai bórot lidar, ekthibis ya taalim yafta buzóiya siyasotdan bóli hoiyaré nizoré nize manilo. Mogor hákikotor mazé moksódor uore, fáidar uore siyasotdan de, zendilla zorurot noó de hamor mazé yó théng golai di boói táke, ziyánor zoriya bári boro boro nuksan ókkol ói zagói. Ehón zibá 2025or elekcon Bormár mazé óiye, íbar mazé théng golai donor honó motolob nái, gunári baade fáida nái. Kiyólla íba uggúa siyasi politikali bút, ar ze militari kaunsil hókumote 2021or mazé ana kuk gorí baade lotiyaré ehón Bormár hálot endilla soledde, solti solti Arkanor hálot 2024ot aiyaré hondilla óiye, Ruáingar uore kotole am jenosaid gorí Arkanoré Mog dec banaibólla bóliyaré e zalem nazi Mog bagiye furafuri gelde 80 bosóror toiyarire ek bosóror mazé goijjé. Héçe Ruáinga ókkolor uore hoddúr kotole am zulum goijjé, iín edda hottú maf dile ar edda hottú Bormár zalem militari kaunsil hókumote 70-80 bosór gorí aiyédde, iín loiyaré maf dile e zalem nazi Mog bagir Mog zatir zulum aró bári ói zagói. Endilla thaimor mazé zorurot sára théng golai diyaré honó faida nái. Héndilla kissú manúic ókkole ehóno théng golai diyé de asé. Ar gota hailla lóti kissú kissú hóbor ókkolor mazé Bangladecor muhajirin Ruáinga kemot asé de Ruáinga ókkole yó bút ibáre toslim nó goré, ar Ruáinga ókkol ibár muhálefotor mazé asé en hoi kissú nazi Mog bagir midiya ókkolor mazé yó propaganda gorér. Áte suke sai Ruáingare ducmon banai der ar Ruáingar siyasotoré age boittó no dibálla bóliyaré e nazi Mog bagir midiya ókkole kucíc gorér, fúañti fúañti kissú Ruáingar lidar ekthibis ókkole yó kucíc gorér. Muhajirin Ruáinga kemor report mutabek honó uggúa Ruáingaye héndilla hoiyé de yó nái ar hoibó de yó nái, héndilla lafça siyasot iínor mazé bazibálla bóliyaré Ruáingattú honó fursot thaim nái. Hás gorí Bangladecor kemot asé de Ruáingar siyasi samaji namaindar dhai UCR or torfóttu hotá yián fakka goríyaré zanaiyé. Hétolla hás gorí endilla zorurot sára hamottú Ruáingar lidar ekthibis beggúnottú basonnán beci zorurot óiye ehónor woktor mazé. Duniyair oganaizecon boro boro dec ókkol foijjonto mamela iínor mazé dohól andazi goittó no saádde héçe tuáñrattú kella faida sára noiya théng golai diyaré héçe hissá luwa forer. Hétolla nizoré nize buzíballa bóliyaré wokto ibá beci zorurot. Yárbaade arekkán zoruri hóbor. Aijja 31 tarikor mazé muntu 2025 fúrai zaibogói de bosór híbar din loiyaré Bormat kissú bagir dhai ókkol afosor mazé ek dhai loi arek dhai mulakat ókkol onlainor zoriya ya moidanor mazé gorédde asé. Héçe bútore Bormar beggúnottú aró bári takotwala bagir dhai KIA lidar loi ar e nazi Mog bagir sordar Tun Min Naing loiyaré uggúa hotábattára hoiyé, hotábattára hoiyé de héçe ek dhaire arek dhaiye mubarek diyé nuwa bosóror. Héçe endilla hodún hotábattára hoiyé ziín hóborot leikké de mutabek muntu zai eggúa bagir dhai areggúa bagir dhai loiyaré kissú nuwa muaheda ókkol óiye de héçe muntu zaiyaré endilla miliyaré ham goríbo de héndilla hotábattára óiti. Ar hás gorí Cán estetot ehón soledde Mog bagi adde endilla Cán bagir dormiyanor mazé muaheda goríbolla, yárbaade afosor mazé beggúlun ittefak muttefek óibolla bóliyaré e bagir dhai ókkol beggúlun ek dhaiye arek dhaiyoré himayot ókkol gorí zar. Iínor motolob muntu zaiyaré hotúnot hondilla siyasot, hondilla hálot sole, iín honikké hoi no fare. Ar militari kaunsil hókumote ehón foijjonto lagatar Arkanot ziín Mog bagi asé, iínor óiti ar Bormat oinno elaka ókkolor mazé oinno bagi ókkol asé de, iínor óiti lagatar ehón foijjonto marat asé. Zedin bút elekcon soler hédino maijjé de asé, aijja yó marer, hailla yó maijjé, lagatar marat asé. Óit fare muntu zaiyaré zeéñtte militari kaunsil hókumot Bormar hókumotor mazé boói zaibogói, héeñtte óit fare bagir hálot hondilla óibo, ya ekkán areddá hottú bagi ókkol loi miliyaré héndilla muaheda yó óit fare. Hétolla hás gorí ehónor wokto ibá Ruáingalla bóliyaré bicí báfi báfi sai sai muúmikká théng dónnan ya age boçónnan bicí zorurot asé. Óiya nóiya zorurot sára hotá hoónottú aró, zorurot sára jazba dahónottú aró, hákikotor mazé aiyaré sirif ek kai maronot ehór hoónor mazé bicí bicí faida ókkol asé. Nizor monmaniré behétor goríbolla bóliyaré koumor future mustakboloré hótom gorí nodon baki asé dé híano. Yárbaade arekkán zoruri hóbor, e Nazi Mog bagi ehón hás gorí Búsdongor mazé nuwa Mog fara ókkol ziín baindé, híinor mazé Mog ókkol aníyaré farar mazé gólai diyé. Farar mazé gólai dibar fúañti fúañti Mog bagir torfóttu fottí uggúa Mogor femiliré bonduk diyé, hátiyar diyé, hefazotolla buli hoiyaré. Motolob, Ruáingga ókkolor hótorattú basibólla hoi. Ar ehón ziín elakar mazé am Ruáingga ókkol kessú kessú asé, hítaralla bóliyaré ehón tága óti, aza gorá óti, kothínottú kothín ógiyé goi, 24 gónta hóufot dhoror mazé ógiyé goi. Yar age Mog bagi ailé, Mog bagi farat tágile héndilla dhora foille foitto dé. Hom az hom kessú thaim óileyo sókun faito. Ehón e Nazi Mog bagiye ziín Mog fara ókkol banai diyé, híinor mazé asé dé Mog ókkoloreyó hátiyar doonor zoriya baki asé dé Ruáingga ókkol becabeci dhorot, hóufot, perecanor mazé foijjé dé yíano elakar local report Mongdu Daily Newsot leikké dé ettú zana giyé. Hétolla ehón e Nazi Mog bagiye hálotoré bodoli bodoli fottí segene segene alok alok siyasot ókkol, polotik ókkol gorér, ziín Ruáinggattu buzonot nuaiyér. Moidanor hálot eddilla, ar Arkanot asé dé Ruáingga ókkolor uore hálot ar dhilla, duniyai bórot híyar dhilla. Iín beggúlunore buzi faronnan foóila Ruáinggalla bóliyaré polosi siyasi beci zoruri. Yárbaade siyasot polosi nize buzonnan, nize goronnan zorurot asé dé. Noóile hámicár dóilla honó wajá sára loçíyaré fáida nái. Sirif nizolla koumolla nuksan asé dé. Fúnoiya buzóiya Ruáingga bái boinain beggúnoré assalamu alaikum.